Nce rov qab pem no kuv thaij koj ib teg tso kuv xam phaj koj tso. Nyob zoo Maiv, puas sab thiab? Koj xav cas koj thiaj tuaj hauv Xeev Khuam no? Kuv kho siab heev li, xav nrhiav tus hlub tuaj teb chaws no seb puas muaj tus hlub es hlub tau yus. Los, es koj hu cas thiab Hmoob dab tsi? Kuv lub npe hu Maiv no, kuv yog Xeev Xyooj, kuv nyob Loob Xas no. Los, kuv tuaj ua si kuv hnov lawv hais tias Xeev Khuam zoo nkauj heev li, tuaj ncig ua si hauv lub zos Xeev Khuam no, tuaj pom teb chaws no mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Yog li ntawd koj tuaj txog Xeev Khuam puas zoo nkauj li lawv hais? Zoo tshaj plaws li os, zoo tshaj qhov lawv hais tau thiab. Zoo tshaj qhov lawv hais thiab los nyob tom no thiaj zoo nkauj. Zoo tshaj qhov lawv hais thiab los? Koj thaum koj loj hlob tuaj los txog tav no koj tuaj tsawg zaus hauv Xeev Khuam? Kuv tuaj peb zaug tab sis kuv nyuam qhuav tuaj rau xyoo no thiab tsaib no xwb. Koj thiaj li tau pom. Tsis tau pom teb chaws no li. Koj nyuam qhuav pom thaj zaug yog li no. Tib neeg kuj tuaj coob tuaj tsawg tsawg thiab, peb nroog Xeev Khuam zoo nkauj tiag tiag. Koj xav tias koj tuaj ua si, koj xav tias tuaj nrhiav tus hlub los yog tuaj ua si xwb? Xav tias tuaj ua si seb puas ntsib tus hlub. Xav li ntawd thiab los? Exercise ขึ้นมาวะ ภาษาม้งนี่ ผู้สาวงามนี่ว่าแนวใด Hluas nkauj Yoos. Hluas nkauj Yoos, nyiam koj li. Mas cau nyiam koj. Yooj yooj ngam ngam no. Yooj yooj ngam no. Loj loj vas nyaij. Loj loj vas nyaij. ຂອບໃຈເດີ. Yog li ntawd koj tus Facebook hais cas? Koj tus Facebook hais cas? Koj sau koj tus Facebook, lub npe Facebook hais cas? Koj lub npe Facebook hais cas? Tseem tos hlub koj. Ok. Tseem tos hlub koj, Maiv Xeem Xyooj. Yog li ntawd nws kuj yog tus ntxhais tawm tshiab, nws xyoo no nws xav tuaj nrog peb noj peb caug Xeev Khuam heev li tiam sis nws muaj ub muaj no khuam khuam tes taw tsis tau tuaj. Ok na. Yog ntawd koj puas xav tias kuv nrhiav tus hlub rau koj thiab? Kuv xav tshaj plaws li os. Yog tus hluas nkauj muaj caj, tus caj ntswm no tsis yog ua na, cuag mus nkaus cov hluas nkauj ua caj ntswm xwb tab sis mas tus caj ntswm no tsuas yog ib tug uas niam thiab txiv puab, lawv txawj txawj phaj lis lawv puab xwb. Tsis tag li ntawd es koj ho xav tias tuaj ncig no koj siab puas kaj? Ncig no siab kuj kaj lawm qhov ntau thiab. Siab kaj lawm qhov ntau los? Tuaj ntshe tseem muaj qhov kaj tshaj no thiab. Los, yog lawm. Kuj yog ib yam koj hais thiab, peb nroog Xeev los kuj zoo nkauj, tib neeg los kuj tuaj coob tiag tiag, tuaj tsawg tsawg. Kuj lom zem xov npo thiab na. Lom zem tiag tiag li na. Coj nej los ncig saib na. Qhov ntawm no nws yog ib thaj chaw uas mus rau sab xeev Mws Khu rau puag tod lawm. Mus rau ces sab pem no lawm, mus rau ces sab nram no, mus rau puag tim lub roob siab siab uas nej pom no nws yog lub roob Phuv Kees. Yog lawv lub roob thaum ub lawv nkaum tsov rog lawv tau puab xi mas nkag qhov tsua tho roob tho av rau sab hauv lub roob hauv lawm. Yog li ntawd peb kuj mus mus thoob thiauj thiab mus ncig thiab tab sis mas uas txhua yam txhua tsav peb tseem tsis tau pais thaij os. Yog li ntawd peb rov qab coj nej los saib qhov peb nroog na na, tib neeg tuaj coob lawm na. Lawv tuaj mus thoob thiauj da. Tsom saib cov saum no tso, cov saum no mus coob tas tas, lom zem tiag tiag li, yuav tsaus ntuj kuj tsis tau tsaus thiab. Cov me nyuam mas exercise puag hauv tuaj na. Mus lauj, mus lauj. Tsam no ces yuav los mus tsev lawm, lawv tuaj peb ho mus tsev. Lub nroog Xeev Khuam yog niam thiab txiv thaj chaw, yug me tub me nyuam los nyob rau hauv. Yog tias leej twg txawm tsis mus nyob txawv nroog txawv chaw los rov qab los ncig, es peb yuav los ua si los ze. Zoo nkauj tiag tiag li os. Lub toj roob hauv pes no, toj roob hauv pes los kuj zoo nkauj tiag tiag, puag tim qhov av daj rhuv puag tim raws li nej tau pom puag tim no mas nws kuj yog ib lub roob kub uas muaj kub tshaj plaws rau tib neeg mus khawb khawb na. Nej cov tsis tau pom ces saib na. Neeg coob tiag tiag. Muaj vos, leej mas vas, exercise mas vas. Loj ib nlab vas. Lawv coob thiab lom zem tiag tiag li lauj. Mas tsom thaj chaw uas kuv tau los puag saud los rau nej saib. Deb tiag tiag lauj. Puag saud los, cov tuaj los tseem tuaj tas zog, cov mus tsev los twb mus mus lawm.